Yemsiyani mfondini? Mfondini. Ibuhlungu ndiyahlapha ngamakholwane. Mfondini yazi ndikayikholelwa. Ibuhlungu mfondini, ibuhlungu. Kanye lenzeke ntoni pha? Udani? Yenzeke ntoni? Itheni? Udani? Seko Gabriel. Xoka man, ka uyathanda wena kanjani? Seko Gabriel. Buke wasela. Mfondini, khama ndifowunela amadoda. Ingxaki yenu nisoni thwakuza nisiza kum. Ndizanixelela indaba ezinto engazaziyo. Imandi Ufile fonela nyani ntana? Gone. Kuthiwa ukwelesithathu isizolo. Kwalathathu. Fonela intanga zami. Ebendisendilibona inyathelo likadani, phofu man ngothuki man. Elilibi. Angingothuki because uDani behlanje uyachova. Behlanje utshala ngesifuba uDani. But hey kodwa habe ningathi makafe man. Liphakuphaku lanto. Thixo wanda kwenzeke njani? Khatebe. Khatebe phone zani uphakamisa kudala ifone Khatebe zani uphakamisa kudala. Hayi madoda akonto intselo kontselo madoda. Baxelela uDani ufile. Line. Ufile uDani apha next door. Le ntwana kaMary. Bubhi. Ikwelesithathu khawulezani nifika madoda khawulezani nifika. Aba bantu kutheni yonke into bafuna iqale efonini mabakhawuleze bafike ngoku sizoyena pha kulamzi. Usiqalela Fondini. Suba sathintsha impahla omsebenzi khawuleza ufike sisidumbu le ntwana. Shame man uDani. Khawuleza Fondini. Noba kezanga usem khawuleza wena Khatebe ufike Fondini. Khawuleza ufike ufuna sifeli. Okay? Sengicingela uMary ngoku oko Mary Thixo wami uMary uzayithatha njani yonke le nto. Uzawubhija. Indlela ebeyithanda ngayo la ntwana. Man, Indlela ebeyithanda ngayo la ntwana uzawubhija. Kuzawufuneka siyile kodwa pha. Akonto xa sizawuya pha sinoyifumana nje sithi qatha siyo Awume Fondini kufuneka sibe sober xa kaloku sizawuthi because phana siyothuthuzela. Sizawukhala njani sisoba? Sawukhala njani? Kodwa kwelinye icala unyanisile. Kodwa ke Fondini ixesha lizasithanda And man. nawe awunawuya pha uyankanyuza kohlobo. Ubona Hayi, ukuthi man. Fondini ukhawuleza ubuye uyankanyuza. Andikho right so. Fondini Kodwa mandingaphozisi maseko man khawuleze ndiye man. khawuleza Fondini. Awanda kwenzeke ntoni man. Nahleli nje ningamadoda ninkanyuza xa nihamba aniyazi noba kukho imiphanga kuko. Nazutywala. Ya. Ho. Ibuhlungu le ntwana. Makelani. Madoda yintoni madoda manje ndizele ebuhlungu kangaka madoda. Yintoni Fondini? Khatebe. Yintoni Fondini? Andintwinye kuwe. Yintoni mntaka mama? Waqawule warhuqa. Ndiyafika kaloku ndiqalele nje bandifumene ndiyitshefta ngoku. Ushafta ngo. Ndiyitshefta ngokuba ukazi ndibambile. Apho ndibambe khona. Uzawupheka. Yasenza amagwinya ndenza uzawupheka ke ngoku kulo mnqabo le ntwana uzawuba khona apha next. Phina. Udani. Bhutani. Uthiwa nguqaqaqa udanela ndiyazi kodwa noqaqaqa. Khame bawukazi mani. Bhutani. Baninzi oDani Le Fondini. ntwana lapha next omele itwebekileyo litwebekileyo. Utheni uDani Fondini? Hayi mani lukhanyo Fondini mani. Bhutani. Wasosikhala. Hey. Uthi ke hayi kodwa ke iright mani ntwana ibistoti Fondini. Ibeleva. Masingakhali ngathi besingayazi. Ewe. Uthi wenzeke ntoni Fondini? Ukhali ngathi uyondoda ba. Ndizawuqala ukumamela bawukazi. uDani ngoyena muntu bendizixelela uba mna xa ndingenanto uyayiqonda. uDani bengalibambi igazi kumfondini uDani. Entweni? Ekwazi undihlephulela. Entweni? Kwisalibhebha ezi zakha zihambisana. Thome ntsango. Ngaphandle kwaloo nto senditsho ibingumntu kum kwenzeke ntoni mfondini. Madoda. Ya. Aluhlanga. Ewe. Umkile. Into yanini leyo? Ingathi kuthiwa uyafumaneka kulanto ulashuti kamkhwebana selapha madoda. Hey Fondini. Fondini Khatebe abona ngoku akho xesha loba ngabana sibe ngoku sibe siyincokola le nto. Madoda kuthiwa iphume komabona kude. Ayi le nto ibivele ezindabeni. Ndabeni kuthiwa la mfana uyokhangela ibane. Kwangibana bethuthula ngapha Udani. Uyakhumbula uDani. Ndiyibonile mani ayinatopi orange la ntwana. Ayinatopi orange ikhona umuntu onetopi orange othe tshena Fondini. Madoda amasambeni mani siyeni pha.
ngoku kuzawuthi sifika phaa uzawunyanzeleka ukuba before siye sifumane into eqatha then sizokhala kakuhle ba but ayikho nje meza into yothi qatha hayi sizawuthi mnto phana ukhona umthanethu pha ukhona asoze ngasilungiseleli umeva masiyenza ngqole naye thina singamadoda akunanto sinoyenza kungekho bhotile kaloku kunto yethu yonke into senza isixhosa sevela hlo ngoku ndizawuthini ke ngoku ayizinonthetha hayi man right man ndim umuntu berongo si right ngoku masihambeni ngitho unxibe mnyama ntanga mntu unxibe mnyama hayi madoda ndiyayibona kuhamba neziphukupuku nishiye izitulo ngemva ziphukupuku ndini hamba ndiziye uthandaze iya ezulwini ikhaya kababa ukufa kwami Mesa wam sisivile mesa wam kodwa ke mesa kuthiwa wenyuka uLazaro wehla uMarko ndithi qinani mesa sivile isanti mesa ndilapha nje nalamadoda sive isanti Mama ndiyacela uyabona wena Mary andifuni uba mawuthethe kakhulu kaloku ndiyayazi uyabona mna ndiyayazi uba uYesu wafa umama wakhe uMaria zakubuhlungu kumama kaYesu uMaria wena Mary ufaka nyana wakhe wabethwa ngaba bantu babembethela ngezipenkile bambethela ephangweni bamhlamba nasemaphangweni yonke lana so awukho lula ukujelwa ngunyana Mama Mary size jonga ukuthi tutwini ina mama awuhlanga longehlanga mama sula imini kwenzeka ntoni yazi mama abanye abazali phandle apha xa kuhle izehlo ezinje aziphelile ezinye usule ngaleni inyembezi xa kuhle izehlo ezihle emakhayeni abo abalili ngathi akho kuthemba yake yathi incwadi yeBhayibhile mama endiyifundayo yathi mama kwezinye indawo ndazi ngoba seEfeso koyokuqonye koKorinto koYomateo wathi Thixo kuYohane Yohane kinya lenhlanzi ndithumele iniva wathi kuYohane Thixo wathi Yohane kinya andiyazi uYohane waginya inhlanzi kodwa wafika eTalashisho wakhuphela wathi ndikuthumile wena ngokufa madoda singakhali sonke lapha sathini elikhaya lizabasathini elikhaya sasikhala sonke mhlungu man madoda man wena uyindoda wena uqine ngiyakubona ukho right liya nami kwakunje liya shabantwana bami ukufa kukaYesu enikele komzimba uThixo awugqibela amselelo kodwa ayikuphela kwakhe only one son died wafa kabuhlungu Yesu udani ebengumuntu udani noba kutheni udani sonke besimthanda ewe ebekhalwe nawe liya uthanda sifile kodwa kuyamthanda udani Tate Tito tutani wethu Yabona Mary ndicela nomelele kwelikhaya akuhlanga lungehlanga kunje kuzo zonke inhlanga zone zehlabathi ngenye imini ukufa nako kusezawufa ndikhaliswa kukumthethane nenduthethayo khaliswa kumthanda Mary khaliswe baba Mary kwenzela yimama wena uThixo uyakuthethela Mary wena Zubisa mna kabisa mpandase uThixo uhlangula uyakuthethela Mary uyakuthethela Nakalisonke madoda nakalisonke madoda nakalisonke Dalani koqolo Dr. Ngulu
Qina for abantwana bakho. Ubumthandela intombi ibhemu. Ubusimrere. Simrere. Dalani. Dalani wekhaya dalani. Noko wena ukumele makangakhali ngathi ebengamazi kanjalo. Uyandiva into nditshoyo yona bawukazi xa ndiyicacisa kahle ndiyayiqonda uba kuswelekiwe ndiyayiqonda Ndibengeva laa ntwana. ebengeva udani ngoku eke zizibuyekezo ke zendlela ebento ebengeyiyo And asinawugalela loo nto umuntu. kaloku madoda xana kaloku seswelekile ngoku uyaqonda asisafunekanga sizithethe ezo zinto. hayi besendinantsika wona ndiqedisa nje ncoko sendicingela ngoku umere uyambona uba unciphile nokuncipha ngokumzimba uhlile Mnyama. imkhathazile unyama yemani uyayibona le ntwana le Ikrwalela umesa. ibibitheke ayikwazi uthetha noba bebehlali bexabana bona inoba kodwa bemthanda nguyise hayi uyayazi uba mna kwakuqala ndikhulisa abam abantwana bathathu phana ayingabam but abantwana bathi tata kum yayiva I'm a stepfather, proud stepfather of 4 Kodwa laa ntwana madoda dutyula zimbumbulu eziyi-5 entloko. Dutyula 10 esinqeni. Dutyula 10 enyaweni. Inobibaleka. mesa and kuthiwa ezininzi zisemqolo Inobibaleka laa ntwana. bingasoze lenze ixesha iyaxoka noba kuthiwa biyi-terminator ne-terminator bingasoze ndikuva usithi baleka mhlekwa xa kubhujiwe kanimeni bakwazi ndiniva nisithi ibivele ezindabeni le nto ibivele ezindabeni Mkhwebana kuyamazi umkhwebana utani and indlela akhala ngayo umeli uyabonakala madoda uba akaklaimanga akanamali. hayi masiyeni manisiyoxhasa Sizawukosa ngantoni sishota ngebhotile ngoku? hayi kuzafuneka sidibane sikwazi kaloku uzithwalisa amacangce kukumoya siyoxhasela ntoni thina sinoya ngenxa kaliya uyaqonda kuba sihlobene naye ke simane ukuya nje siyocula sowufumana ke nathi ezo nto sizifumanayo uba singalali uyaqonda singakhange And awufunekanga ugcwale laa mngcwabo because kusizawulamba abamadoda bazawulamba. saningqola le nto abantu abagqithayo madoda iyaba ngathi sithetha ulwimi ayikakhutshwa le nto phana kuthiwa usondela apha fondini sondela apha Ndikhabezitho jonga. Ithi iplani madoda. Funeka sibhaleni irafulu tobuphepha thethele phantsi ukwenzela into yoba sizonikwa 10 rand mzunganye. uyabona ke ngokwenza njalo madoda sizama ukhawulelana nelaa khaya kule meko likuyo Injalo. but ke ngoku sizawuthini isihloko ukufa kukadani Sizawuthi Uyabona ukhansila? iqhawe udani ubhubhile. umntu omkhulu wile uyabona ukhansila Hayi manje ubuzisolisa ubulisa aba wena ingxaki kadani yofelwa ngumeza ube sibuliswa ke ntwana zizilwathu ndithe kuwe sukuyingqola mani le nto kadani mani yintoni fondini yinto ndiyacenga mani umdala fondini sungqola into ezinje ayikakhutshwa likhaya le nto wena uyangqola kufe udani laa mfo umxelelayo uba ufile udani ubuyithethile le nto ehamba ithetha komnye into uzayithini le iphume emaphepheni. Nani ke awuphinde besithi ukhule kaloku wena. mamela mani madoda sizokwazi uxabana kasodwa mani mamela kaloku into efuneka yenzekile ndimnandi mna ke ikhompyutha uyaqonda masikene ngaphakathi singabe simeni ngaphandle madoda sendindonqena nje yamehlo mna icebo lam lithi masidibaneni nokhansila sithathe i-affidavit i-birth certificate siye kukhansila irafuli